Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil azizil mu'tazzi bi'uluwi izzihi aziza. Wa kullu azizin bi'izzatillahi ya'tazzuna ya aziz. Ta'azzazna bi'izzatik fahuwa aziz. Ta'azzazna bi'izzatik, faman i'tazza bi'izzatik fahuwa aziz. Wa man i'tazza biduni izzatik fahuwa dzalil. Innallaha qawiyyun aziz. Wa yansurukallahu nasran aziza. Wa qala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumusy syahra falyasum. Wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Wa litukmilul iddata wa litukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, aw kama qal, amma ba'du. Hadratal masyayikh, para kiyaè, khususèpon Hadratal Mukarram, pangasuh Pondok Pesantren Darul Amin, sè bhâdhân kaulâ ta'zimi, jhughân pangasuh Pondok Pesantren Nurul Iman, sè jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi, sadhâjâ para kalowarga Pondok Pesantren Darul Iman, sadhâjâ dhân kaulâ ta'zimi, Hadaratal kurama wal fudala, sadhâjâ para kiyaè, para tokoh masyarakat, para undangan, mustami'in, mustami'at, sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sabellunna nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Karana èstoèpon dhân kaulâ panèka bânnè orèng ahli apidato. Tapè ka'dinto kèng karana dâ'-tadâ'ân Al-Mukarram è ka'dinto. Mungkin la ta' mangghi kiyaè polè panèka. Aèssè sadhâjâ karana Nuzulul Qur'an samangkèn panèka pas ngonjhâng dhân kaulâ panèka. Dhâddhi saporana bânnè kèng dhân kaulâ panèka pènter otabâ alèm, bhunten. Mon è kalowarga Pondok Pesantren Al-Is'af panèka nyarè dhu-budhuna èngghi panèka dhân kaulâ panèka dhu-budhuna Pondok Pesantren Al-Is'af. Tapè ghâ-moghâ bisaos kalabân barokana Pondok Pesantren Tabata. Karna jhughân dhân kaulâ panèka alumni Tabata. Moghâ-moghâ èakowa santrè Tabata sè barokah, sè asambhung saterrossa sareng Pondok Pesantren Tabata, apolong sadhâjâna sareng Kiyaè Tabata, jhughân para olama, para syuhada, para alim olama sadhâjâna, para nabi. Amin, Allahumma amin. Pertama, torè asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala attas limpahan nè'mat sè aropa'aghi hidayah sareng taufikèpon Allah, saèngghâ kalabân nè'mat hidayah sareng taufikèpon Allah dhân kaulâ sadhâjâ, walaupun nas-panas ka'dinto, bânnya' kalakowan è compo'na bi'-dhibi' sè bâng, lesso tantoèpon karna bânnya' bhâko sè ghi' ta' marè èlakonè. Pas ghi' bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka ghi' ghellem ngajhi, panèka sèttong paparèng rajâ, kanè'matan sè sanget rajâ panèka, sokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna kanè'matan sè aropa'aghi hidayah sareng taufikèpon Allah panèka ta' ghâmpang nèngghâ' dâ' ka sadhâjâna manossa. Mèla dâri ka'dinto, ghântèka nèngghâ' dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ panèka kodhu pandai asokkor. Bilâ ampon kodhung-kodhung kanè'matan hidayah sareng taufikèpon Allah ta' nèngghâ', korang ka la-bhâlâna Ghustè Kanjeng Nabi, sè koca' Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Tomang, Bu Manco'. Bilâ ampon la Allah ta' parèngè hidayah, korang abuna. Pagghun ta' ollè hidayah. Napa kèng Rasulullah panèka ta' onèng apidato? Mungkin pènter apidato panèka adâ' rèng pènter padâ bi' Rasulullah. Mala sakèng pènterra Ghustè Kanjeng Nabi bilâ ampon apidato, korang panassa, korang malemma, korang abiddhâ. Bilâ kodhung Rasulullah aparènga pangajiân, sadhâjâ orèng panèka haru. Sapa kana' sè aberri' pangajiân? Sapa kana'? Biyasa mon la towa jhâ' sapanèka. Tè-matèyan biyasa mènta tengnga sapanèka. Ètok-tok odi' polè. Posol-posol odi' polè. La biyasa panèka. Jhâ' lo-panglowan, sesuai bi' towana panèka. Bilâ posol odi' ongghu. Jhâ' pas obâi, pas ro'o bhâi, ta' bisa. Opènèn bhâi, sot-kosot ghâllu sapanèka. Mon èngodâi polè, pakakas komponen panèka bisa odi' polè biyasana. Mungkin bâdâ sè lemma sapanèka. Dhâddhi mon sè lemma kassa', jhâ' pas buwâng. Tambâi sapanèka. Dhâddhi bisa odi' polè. Kè Nuruddin ghellâ' marèksanè saponapa panjhennengngan ghâdhuwânna, Kèyaè? Dhâduwâ' kènto, Kèyaè. Alhamdulillah. Bhâkta ka'dinto sadhâjâ èngghi ghi' bâdâ è lorong ka'dinto. Ghi' bânnè istilana mowang, tapè nambâi sapanèka. Mon bâdâ komponen sè anu, dhâddhi ghâmpang paodi'na sapanèka. Mon pagghun-pagghun ngobbu mik sèttong panèka, arapa mè' ta' lem odi', jhâ' ghun sèttong panèka. Mon rosak, pas paghèbu panèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâri panèka asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana mungkin abâ'na ta' pènter, ta' pènter panèka adâ' jhung pènterran bi' Rasulullah. Bilâ kodhung Rasulullah panèka aparènga pangajiân sakèng dhâri pènterra Ghustè Kanjeng Nabi, sampè' sahabat panèka senneng sadhâjâ. Bilâ ampon Rasulullah panèka Ghâ-moghâ ta' matèya polè, bânnè. Korang jhâmona ngara. Rasulullah bilâ ampon la aparènga pangajiân, pangomoman-pangomoman. Bâdâ pangajiân, sè aparèngana pangajiân dâ' Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adhu, ghâjâ' sampèyan sè arebbhu'ân neng adâ'-adâ'. Mala ghi' karè tello arè arebbhu'ân, engko' neng dâ'-adâ', engko' neng dâ'-adâ', adhâftar kaadâ' panèka. Sè arebbhu'ân neng dâ'-adâ', bilâ pon dâpa' arè Kemmis pagi panèka, ghâjâ' sampèyan orèng sè arebbhu'ân neng dâ'-adâ'. Dâpa' ka dâ'-adâ' panèka sè rèng sèngkor. Engko' neng dâ'-adâ', jhâ' engko' sè dâpa' kaadâ'. Ta' bisa, bân dâpa' di-budi. Engko' neng dâ'-adâ', engko' dâpa' kaadâ'. Nèka atokar sampè' sè arebbhu'ân neng è adâ'. Mè' mon santrèna Kanjeng Nabi, mon santrèna Kè Muhammad Jurjis, Kè. Arebbhu'ân kèya neng di-budi. Sampè' pangajiân 12 jam panèka. Pangajiân 12 jam nèka nondhu'. Adâ' rèng aberri' bul-tambul, adâ' rèng aberri' aèng, adâ' rèng aberri' aghâbây terop, tadâ'. 12 jam ambu berjamaah, neng-enneng. Mala molar sè mèyarsa'aghi pangajiân panèka. Haru. Padâ bi' santrèna Kè Muhammad Jurjis. Bilâ ampon aberri' pangajiân, ta' osa sajjhâm, ta' osa 2 jam, sajjhâm bhâi. Molar kèya, aghili kèya. Kèng jâhil, nas-panas sa'at mangkèn panèka, dân ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ, alhamdulillah. Anapa bilâ Ghustè Kanjeng Nabi mimpin dâ' ka majâdhi'in bi' ta' mampu? Ma' sabhârâng sakalè, kan? Calo-caloan, mola ghi' dâ'-adâ'ân, ghâtadhâ nang-adâ'ân, ayo, calo-caloan. Lah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon Kanjeng Nabi mimpin majâdhi'in ta' bisa, bânnè kèng karana ponapa? "Innaka la tahdi man ahbabta." Hai Muhammad, kakè ta' bisa aberri' hidayah dâ' ka orèng sè èkacintaè kakè, Muhammad. "Walakinnallaha yahdi man yasha." Bikin seribu cara, tinggal seribu cara, turidu wa urid, walakin la yakunu illa ma urid. Mon can karebbhâ Ghustè Kanjeng Nabi, sahabat sadhâjâ èpamaso' Islam. Mon can karebbhâ Kè Nuruddin, sadhâjâ masyarakat èpamaso' Islam, sadhâjâ èpamaso' dâ' ka pesantren, sadhâjâ èpasakola dâ' ka tempat pendidikan-pendidikan. Tapè, "Innaka la tahdi man ahbabta." "Walakinnallaha yahdi man yasha." Usaha, tinggal usaha, tercapai ta' mungkin. Sadhâjâna panèka menunggu ca'èpon Ghustè Allah Subhanahu. Korang carana. Mon carana Kè Nuruddin, ghâjâ' orèng ka'ènto èpamaso' Islam kabbhi, èpapasa sadhâjâ. Tapè di belakang Kè Nuruddin bânnya', mon è adâ'na Kè Nuruddin kabbhi apasa, dhing nyeleweng, dhing ampon la ngètek Kè Nuruddin, ta' apasa, bhender apa tadâ'? Para jemaah sè molja, dhâri panèka asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mè' bâdâ ghulâ sareng para ajunan sadhâjâna ta' ngennèng bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ta' nèng la-bhâlâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi, ta' nèng la-bhâlâ bi' kèyaè. Ta' ghun panèka sèra potona Sa'dummo palèng ghun. Potona Sa'diyah, potona Sa'dullah nèka ghi' èparèngè hidayah, bisa ghellem ngajhi nas-panas, bisa ngantos. Alhamdulillah. Sokkor. Asokkor sè nomer duwâ', dhân ghulâ sareng para ajunan sadhâjâ, lerres ca'èpon kèyaè ghellâ', orèng sè ngajhi hadir dâ' ka tempat pangajiân, masya Allah. "Man hadara majlisal ilmi," ta' osa nya'-bânnya', na', ta' osa u-jhâu, na', napa polè bâk jhâu, ontong sè jhâu. Fi Ramadan, è bulân Ramadan entar ka pangajiân, pendidikan agama. Maka bi' Allah nèka lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin, satèndhâghân ollè ibadah padâ bân sè ibadah sataon, ontong napa bhunten? Ontong. Salaèn dhâri panèka, la an taghdu fata'allamu baban minal ilmi, umila bihi aw lam yu'mal, khairul laka min an tusalli alfa rak'ah. Saamponna dâpa' ngajhi dâ' ka'dinto tempat, ta' osa nya'-bânnya', ngajhi sabâb bhâi. Pendidikan agama, sabâb ta' osa nya'-bânnya'. Ngartè otabâ bhunten? Paham otabâ bhunten? Èlakonè otabâ bhunten? Ghân ngajhina ghi' ta' alako panèka. Khairul laka min an tusalli alfa rak'ah. Nèka ghi' lebbi bhâghus ètèmbhâng bân sè abhâjâng 1000 raka'at. Ontong napa bhunten? Ontong sè hadir. Sè ta' hadir, ta' mèlo. Laèn dhâri panèka, na', kaontonganna ghulâ bi' para ajunan è bulân Ramadan nèka èbel-dubel. Mon dusana nèka èhapus. Ghânjhârân èbel-dubel. Mon fardhu ollè 70. Du'ana mustajab. Sadhâjâna èkatarèma sasowai kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika è bulân Ramadan panèka, sadhâjâ malaèkat, aras, kursi, sadhâjâ padâ acerrèng. Shahal arsyu wal kursiyyu wal malaikatu, padâ acerrèng sadhâjâ. Ponapa? "Tuba li ummati Muhammadin." Ontong ommaddhâ Muhammad. Ontong ommaddhâ Muhammad. Ontong ommaddhâ Muhammad sè jhâpo' dâ' ka bulân Ramadan. Arapa polana mè' ontong? "Fa innal hasanati fihi mudha'afatun." Karana kabhâghusân èbel-dubel mon bulân Ramadan. Ollè 1000 sèttong kabhâghusân padâ bân aghâbây kabhâghusân di luar Ramadan 1000 ka. Nèka kaontonganna. Salaèn dâri panèka, "Wad da'awati mustajabatun." Mon adu'a mandhi, mon bâdâ sè ro-terro, pong-pong ghi' mangkèn bulân Ramadan, adu'a pabânnya'. Ca' Madhurâ ta' osa ca' Arab, ya Allah. Abdhina, ya Allah, ghi' ta' paju lakè, nyo'on dhuli papaju. Abdhina ghi' ta' paju binè, nyo'on dhuli papaju. Pong-pong ghi' mangkèn, abdhina terro kapal, nyo'on dhuli berri' kapal. Coma mon ta' èberri'in mangkèn, jhâ' pa' ngo'-ngo'an. Kèng èbâghiyâ ghu'-lagghu' è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, è ajunanèpon Allah. Anapa polana mon mènta kapal pas sampèyan èberri'in, kamma ollè lapangan sampèyan? Mangkana Allah panèka padâ kèr-mèkkèr jhughân panèka. Mon pas èberri'in kèr andumeng sampèyan ta' èbâghi, bhunten. Pas mènta lakè sampèyan, pas mènta lakè sè ghântheng, ta' èberri'in sè ghântheng. Bânnè kèng dâ' remma tako' nyakè'è atè ka sampèyan. Sampèyan rèng lakè' ta' èberri'in mènta binè sè raddhin ta' èbâghi, jhâ' pas brondhiyân ka Allah. Allah kassa' kèng nèser beberapa pertimbangan, tako' sampèyan andi' binè raddhin. Saamponna sampèyan mangkat alako, mè' sè binè'en sampèyan mangkat alakè. Ta' ghunjhâng-ghunjhâng dârâka panèka. Mangkana Allah panèka ta' aberri'in panèka sakèng karana nèser. Dhâddhi èberri'in sesuai kalabân kabâdâ'ânna bân kamampuanna para ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ amin, Allahumma. "Was-shadaqati maqbulatun." Mon sadhâkana ètarèma, sèra sè asadhâka ka pasantrèn mangkèn ètarèma, asadhâka ka Kè Nuruddin ètarèma, jhâ' kobâtèr. Pokokna bhâreng bân ikhlas karana Allah, tadâ' kabhutowan-kabhutowan laèn, moghâ-moghâ èkatarèma. Amin, Allahumma. Kèyaè, ponapa bâlessâna mon sadhâka, Kèyaè? Enga' ponapa ghânjhârânna, Kèyaè? Bân enga' ponapa bâlessâna, Kèyaè? Sampèyan ta' osa kobâtèr. Ghulâ pas enga', "Man ja'a bil hasanati falahu asyru amtsaliha." Orèng sè aghâbây kabhâghusân sèttong, ghântèna 10 kalè lèpat. Nèka mon ka parorèngan. Nèka mon ka parorèngan. Asadhâka sampèyan ka ghulâ, asadhâka dâ' ka Kè Nuruddin, asadhâka kepentingan-kepentingan parorèngan. Nèka ghânjhârânna ollè 10. Mon bânnè bulân pasa, bulân pasa 10 kalè 1000. Bânnya' napa bhunten? Mangkana sampèyan jhâ' marasa rogi. Asadhâka dâ' ka kèyaè ghellâ'. Conto, pernah Siti Fatimah nèka bhuto dâlima potè. Dâ' ka Sayyidina Ali karakana. "Ya Humaira, jhâ' mongginga." "Na'am, ya." "Jhâ' mongginga rèng mangkèn, ghi." "Yang, Yang. Ka'dinto, Yang." Budi pamolok. "Ma Fatimah, apa ka Ali?" "Bânnè." "Yang, Yang. Ka'dinto, Yang." Seddhâ' ghâdhinganna. "Anapa polana mè' ta' ngolok nyamana?" "Lè, Ali. Ya Sa'diyah, apa ka Sa'dullah? Anapa mè' ta' ngolok dâ' iyâ bhâi?" Carana mon manggil ka lakèna, manggil ka binèna kalabân nyamana, èkafakèr. Kan soro orèng lu-ghulu ta' lem soghi. Jhâ' orèng mon manggil ka binèna, "Ya Sa'diyah, apakah Sa'dullah?" Ya, ta' lem soghi. Kan soro mon rèng napa kanto ghi? Leppeng. Èngghi, pokokna ghellâ' kaulâ tanya, nongkèsan napa, can? Ghi. Ghi, pon, aburu pon la sanèka. Kancana kaulâ, "Buh, ma' bengkona ghi soghi," can kaulâ. Mangkana mungkin ngalaporè ka lakèna ngoca', "Yang, Yang, èko bângara." "Apa, Yang?" "Èko bângara. Paghi soghi kabbhi bengkona ghu jhâ' bângonan kabbhi." Sala, ma' mon rèng lu-ghulu bengkona kambing malolo. Buh, mon manggil ka lakèna, "Apa ghellâ'? Apa Lè' Sa'dullah? Apa Ka' Sa'dullah? Apa Lè' Sa'diyah?" Buh, alem soghi toro' can kaulâ. Coba tèro Sidina Ali. "Yang, Yang, ka'dinto, Yang." "Terro dhuli mapotè kaulâ, Yang." "Oh, èngghi mangkèn, mangkèn." Dhuliyân kassa' bânnè ghi', "Duh, ta' tao, yâ. Matakan bâdân bhâi nèka." Dâ', madâi, pas binèna polè mon ngajhi rèya. Coba alosèn sè binè' ghellun. Dhâggi'ân towa kalabân opèna sè lakè', sè towa. Masya Allah, bâ' polè nga' ghulâ. Ah, kèyaè bâdâ parèksanè resep, Pak. Wo, ta' sa resep, bhunten mon nga' panèka. Pokon pa' open ka rajina, ampon, Yang, Yang. Apa, Yang? Dhuli mapotè. Oh, langsung mangkat pas Sidina Ali. Saamponna nyarè ka tengnga, ana neng è pasar, mangghi dhuli mapotè. Dâpa' ka tengnga parjhâlânan. Ma' pas bâdâ orèng mènta. Adhu. Bâdâ orèng mènta, kacang. Pas langsung Sidina Ali nèka ta' mèkkèr polè. Nèka, nèka, nèka. Orèng binè' towa sè mènta. Nèka, nèka, nyaterè, nyaterè. Mon jhâ' sakènga ghulâ ghi, kan mèkkèr. Dhu, binè' ghellâ' mènta dhuli mapotè, yâ. Mangkana yâ, bâdâ orèng sè bhuto. Yâ, remma. Tapè mon èbâghi ka tang binè' la dinna, tang neng bapa. Orèng jhâ' towa polè, yâ la dinna, jhâ' sè paraban èbâghi bi' engko'. Sidina Ali, bhunten, bânnè polana towa panèka, èbâghi ka polana towa. Nèka, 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 atorè. Ikhlas karena Allah. Karena ikhlas karena Allah, Masya Allah. Saamponna molè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Rajina nèka ngambek. Nonno. Kawâjibhânna orèng binè' dâ' ka orèng lakè'. Ketika lakèna dâteng, ketika lakèna mèyosa entara jhâlânan, ketika lakèna dâteng dâri jhâlânan, maka wajib orèng binè' panèka manjheng ngormat. Nonno papadâ bân sampèyan karabuwân kèyaè. Mon sampèyan karabuwân Kèyaè Nuruddin, bârâmma ra-kèra? Dhâddhi sampèyan karabuwân lakèna padâ. Lakèna entara jhâlânan, entara landhu'. Nèka hokom wajib panèka. Mon sampèyan ta' sapanèka, dhusa hokomma. Naraka sampèyan. Buh, ma' dâteng kèyaè anyar, ma' padâ pa' naraka. Kè Nuruddin panèka rè'-bâri' mola mungkin ta' patè nerrangngaghi. Enga' panèka. Karena ghi' mateppa' bhâjângnga, tako' bhâjângnga dhi' sampèyan ta' teppa'. Karena ghi' mateppa' wudu'en, tako' wudu'en nèka ta' teppa', dhâddhi ta' patè kettat. Dhâddhi sè kettat ghuru èbâghi ka ghulâ sapanèka. Nèka hokom wajib panèka, ta' bisa bâdâ alasan polè panèka. Kecuali lakèna panèka ridha pola. Kèng orèng barokah mostè. Dhâddhi kodhu manjheng hormat. Rajina. Samponna raji, rabu, anu, raka rabu Sidina Ali. Bânnè pa' langsung, "Ollè napa, Ka'?" Bânnè ko' antem tanya-tanyaan lè-ollè. Tinggal langsung èkala' lèt-bulèt, andhuk ghânèka, asandhâr andhuk. Duh, ajunan paya, yâ. Nèser kèya, cè' payana ajunan, yâ. Mara èkosot. Polana ojhân. Sampun lodhu ghulâ cè' kerrong, Yang. Seneng ta' seneng? Ta' kèra ngoca' terro entar ka Malaysia lakèna, ho. Mon pas, yâ, Pak. Dâteng lemma malem. Dâ' iyâ lalakonna. Anakan bingkèng. Wallahi, orèng binè' sè macem panèka jhâ' rep-arepan maso' sowarghâ, panèka èlaknat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Jhâ' bânnya' mon lakè, ho. Orèng rèng binè' nyellak narakana. Tèngka Siti Fatimah. Masya Allah. Èkessot sapanèka. Duh, cè' payana ajunan, yâ. Ngèrèng manabi paya. Ta' ngabâs ka mowana, ngèrèng manabi paya. Tapè sabellunna rabu, ayap-siyap ghâllu dhibi'en. Bârâmma sabellunna rabu, duh, tang lakè para' dâteng lakèna, èca'. Maso' ka kamar. Nah, nèka anapa? Reseppa orèng binè' sapanèka, mon terro lakè terro ta' ajhâlânan. Mon terro ajhâlânan, kita napa col bâdâna sapanèka? Mon ta' mangkat ka Malaysia lakèna, bâdâ 5 taon ta' molè. Soalnya sè ta' kerrong sakalè. Ngar-ngar, Pak. Della ngar-ngar, adâ' polè. Yâ, jhâ' nyaman rèng binè' sampèyan èdina 3 arè, mon la ta' kellar. Pa' arè, nyer-ghâlennyer. Nah, cer-kèceran, Pak. Ba, jhâ' tinggal rèng binè', bahaya rèng binè' panèka. Èdina sampè' lebbi dâri pa' arè, bahaya. Jhâ' kal-pokal, nyot-kalènyotan bânnè dâ' remma. Ta' sakonè'na. Orèng Sumenep panèka sè èdina'aghi lakèna panèka. Ketika lakèna mangkat alako, binèna mangkat ala. Bâdâ apa tadâ'? Sè dimma kèna? Kèng jhâ' arep maso' sowarghâ. Bâun sowarghâ ta' èdhing, bhunten. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Para jamaah sè sami molja. Nèka, samponna panèka. Nèka resep. Terro taowa resep, Bu? Sampèyan. Lakèna terro ta' ajhâlâna, Bu? Terro taowa, Bu? Resep apa nèka, yâ? Ketika lakè para' dâtengnga, bukka' labâng roma, totop polè. Samponna panèka, bukka'. Oh, ghellâ', ta' ghellâ'. Bukka' kadhung, kèyapanaghi. Mon jeddhingnga bâdâ è romana. Bukka' kabbhina, bukka' bân ot-caotta. Maso' ka dâlem jeddhingnga. Samponna maso' ka dâlem jeddhingnga, kala' sikana bi' olola sika. Napa polè ghighi pasangan bukka'. Samponna èsikat ghighina, ampon la ro'om lisanna. Ah, kalènceppena jâgâ kaadâ'. Marè sabun bherri' ghâmpèng. Oh, pas sabun. Marè panèka. Ah, cola pakanna karèna nyarèyaghin sabun sirih. Mon ta' nemmo sabun sirih, ngella sèrè bherri' bujâ. Empon panèka. Wah, insyaallah dijamin 100 halal. 100% halal panèka. Tadâ' mangko-mangko panèka. Ghi mon ta' nemmo ghânèka, ngala'aghi. Oh, dulla pasan. Gerosok. Gerosongaghi. Mon terro tadâ' mangko-mangko. Samponna panèka, Pak. Ocol hand body-na. Berri'in hand body. Mon entara jhâlânan, hand body-an. Banyak minyak kita. Hah? Jhâ' arep maso' sowarghâ, malarat sowarghâ. Mènnya'an èkèdhing orèng lakè' laèn, naraka, nyellep narakana orèng binè' panèka. Mangkana ketika orèng binè' panèka dâteng lakèna, maka wajib ngormat dâ' ka sè lakè', angghuy kala' sè palèng ghânteng. Berri'in harum-haruman, wangi-wangian sè palèng ro'om. Saamponna panèka dâteng lakè', dâpa' mesot sapanèka. Panèka kelas-kelas dâri bâbâdu, ya, ya, ajunan. Cè' malem. Panèka ngèrèng ajunan lesso, ya. Kèra-kèra lagghuna bâ' entara jhâlânan polè, kèra-kèra. Ta' kèra bhunten, malarat sè entara jhâlânan. Dhu, nogghun nasib bâdâ bhâi, nèka, dhu. Adhu, ana'. Saamponna panèka, insyaallah, lakè binè bahagia akadhi Sayyidina Ali sareng Siti Fatimah. Saamponna panèka buru atanya, "Kadhi ponapa, Yang? Ollè san pessanna dân ghulâ?" Di-budi pertanyaanna panèka. Pon èpatanya'aghi dâ'-adâ'. Mata bi' nambâ, "Nyamma san pessanna ghulâ mon ghellâ', mè' ta' ollè." Saamponna panèka, "Ollè, Yang." "Dhu, ollè ghellâ' dâri mapotèna, Yang." "È ka'imma samangkèn?" "Samangkèn ka'dissa' ghellâ' bâdâ orèng mènta, Yang. Orèng binè' kèng la towa sè mènta. Èbâghi bi' dân ghulâ." Sè binè' rajina, Sayyidina Ali, "Dhu, alhamdulillah, èparèngaghi sareng ajunan. Alhamdulillah, èparèngaghi sareng ajunan, Yang." Ma' pojhur èparèngaghi, mon ta' kèng lapar, ta' kèra mènta ka ajunan. Ma' pojhur sareng ajunan èparèngaghi. Jhâ' sakèng ta' èparèngaghi, dân ghulâ kèr-pèkkèran, Yang. Alhamdulillah, alhamdulillah, pojhur orèng sè ta' lapar, Yang. Mon ghun dân ghulâ bhunten ta' bhuto ka'dinto, pokon bâdâ orèng sè lebbi bhuto èparèngaghi sareng ajunan, Yang. Dhu, alhamdulillah, ma' pojhur, Yang. Alhamdulillah, sakangkong, Yang. Polana kakè, Yang, bisa sokkor kalabân abâberri'in engko' dâ' ka orèng laèn, Yang. Dhu, alhamdulillah, sakalangkong, Yang. Mon ghulâ asadhâka, bâghi ka rèng binè' polè, jân. Tèka towa, ngoca' binè' pasan. Sih, mon ka binèna orèng, tèka ghun katemmo sakalèyan, tandhâ iyâ la towa, ghi' èkanèserrèn, bâ'-abâ'ân sè mènta mollè bâ' rowa, sè ta' bherri'in apa sakalèyan. Cèdhâ iyâ mon ko', ceppet ta' kèn-rèken sakalèyan, ana'na mènta ta' kèn-rèken, lakè napa mon nga' ghânèka? Bâdâ sè ngoca' napa bhunten? Mon binèna orèng ghun katemmo sakalèyan, tèka la towa ghi' èberri'in kanèserrèn. Mon ghun ta' kanèserrèn sakalèyan, lakè ta' taè mon nga' ghânèka. Palang ta' palang orèng binè' panèka? Palang ta' palang? Palang. Tapè karana padâ ikhlas, Sayyidina Ali ikhlas, rajina ikhlas, adhukung kaikhlasanna kalabân kasadhâkana panèka. Masya Allah, na', ta' abit polè ghântèna dâri Allah. Pas dâteng orèng neng è pasar, "Eh, kakè kennal ka Sayyidina Ali, yâ?" "Èngghi." "Ponapa kèto?" "Engko' terro arèm-kèrèma." "Kèrèma ponapa?" "Dâlima potè." "Bârâmpa bighi'?" "10 bighi'." "Oh, parèng." Ghi' ètèng dâlima 10 bighi'. Saporana panèka bâdâ sè èdhâbuwâghi hadis, tapè hadis dhaif panèka. Saamponna panèka, ètèngghu dâlima potè 10. Saamponna panèka, sambi èncan mèkkèr sè ngala' amanat panèka. Yâ, sambi Sayyidina Ali ta' tao jhâ' bâdâ bhântowan nèko dâri attas. La dinah ra èpotong bi' engko' sèttong, èkala' bi' engko'. Èkala' ta' la-bâlâ. Ta' tao jhâ' bâdâ pangomoman neng è televisi, neng è koran-koran, otabâ neng Al-Qur'an. Ampon la èjâdâ'â sè èdhâbuwâghi è dâlem Al-Qur'an, "Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amtsaliha." La bâdâ pangomomanna, mon asadhâka sèttong, ghântèna 10 kalè lèpatta. Aghâbây kabhâghusân sèttong, 10 kalè lèpatta ghântèna dâri Allah. Asadhâka Sadhâka sèttong, 10 kalèna ghântèyan bi' Allah. Masya Allah, ghi. Saamponna panèka, yâ, sambi ta' tao Sayyidina Ali jhâ' bâdâ bhântowan. Bâ, sabâ' sèttong. Ènè kan Sayyidina Ali gendheng, ra. Ta' tao jhâ' bâdâ pangomoman. Èngghi, bhunten. Èsèrraghi jhâ' bâdâ bhântowan sekian, sekian. Panèka kan budhu kabbhi ra'yatnya, ra. Paham? Paham? Sè ta' paham, biar tidak paham saja. Saamponna panèka, sambi dâpa' ka Sayyidina Ali. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ponapa ka'dinto?" "Adhu, ka'dinto ta' rèng madâpa' amanah ka'dinto." "Ponapa itu?" "Bhântowan dâri attas ka'dinto." "Ponapa itu?" "Dâri ma ka'dinto." "Nèko, sanapa bighi'? Sasanga' ka'dinto." "Nèko, tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga'. Engko' lambâ' asadhâka dâri ma sèttong. Èncan ghântèna 10 è dâlem pangomomna. Mè' ghun nèng sasanga' rèya. Arèya bâdâ sè ta' bèrès." "Dhu, ampon, ampon, ta' narèma ghulâ." "Boh, ampon apa mè' ta' narèma, Sayyidina Ali?" "Bhunten, bhunten, ghulâ ta' narèma. Nèka bâdâ sè ta' bèrès." "Ta' bèrès, ta' bèrès, dâremma Sayyidina Ali, jhâ' mungkin. Nèka bâdâ sè ta' bèrès nèka." Tarèma Sayyidina Ali. Nèka bhântowan dâri attas mornè ka panjhennengngan Sayyidina Ali. Sè èkowa polana nèka bhântowan dâri attas ka ghulâ panèka. Coma ghulâ panèka ta' yakin jhâ' panèka bhântowan ka ghulâ nèng sasanga'. Mè' saka'dinto. Nèka mungkin jhâ' bhântowan ka ghulâ. Ghulâ yakin panèka 10 panèka, mè' korang sèttong. Nèka bâdâ sè ta' bèrès nèka. Bâdâ sè nyettot panèka. Mon ta' kèng Allah lècèk, wah. Adhu, Sayyidina Ali, mon Allah ta' lècèk Sayyidina Ali, bâkal kamma panèka. Ya Rabbi, ghulâ Sayyidina Ali. La. Apa-napa ajunan mè' tanda tangan Sayyidina Ali? Wah, mon ghulâ pas tanda tangan, la tao jhâ' bhântowan panèka dâri Allah 10. Pas ternyata ghulâ tanda tangan kèng dâpa' nèng sasanga'. Maka ghulâ sè tanda tangan tèka mantona Kanjeng Nabi, tèka ghulâ kèyaè, mon bhântowan ka madrasah, ka mosolla, ka masjid, pas bhântowanna 100 juta, nèng dâpa' 70 juta, maka ghulâ tanda tangan, ghulâ hokomma padâ malèng kèya bi' sampèyan. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mangka mon è Sumenep panèka ta' sakonè' orèng panèka adhâghâng santrè. È Sumenep. Ta' sakonè' adhâghâng santrè. Ontong Pondok Pesantren Tabata. Ontong Pondok Pesantren Darul Iman. Ta' ngala'an bhântowan dâri pamarènta, karana tako' èkoca'èn malèng. Tako' èkoca'èn malèng. Sadhâjâ pesantren-pesantren yang di bawah naongan bâta-bâta sabiyasa'anna panèka adâ' sè mondhudhâ, tamaso' jhughân sè è compo'. Alhamdulillah. Apa-napa salaèn dâri panèka, mon bhântowan dâri pamarènta biyasana ta' barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana santrè panèka, alumni Tabata panèka, karana ta' endâ' bhântowan dâri pamarènta, maka pas pola-pola bâdâ alumni sè nyombhângnga. Salaèn dâri panèka, nyambhung setrum. Mon asadhâka ka pesantren, ka mosolla, ka masjid, kadhi ponapa kèng kèyaè? Saponapa ghântèna? Nèka laèn polè. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi. Kajhâlâ, yâ, jhâlâ. Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Laèn, mon ka pesantren, ka mosolla, ka masjid, bânnè 10 polè, na'. Mon asadhâka 1000, padâ bân sè asadhâka 700.000. Padâ bân sè asadhâka 700.000. Ontong ta' ontong? Dhu, dâ' remma ghulâ kèyaè, jelas sadhâka sakonè' kèyaè, tambâi. Tambâi, ma'. Ghântèna mostè 700.000 kalèna. Mostè 700 kalè, ra. Rogi sampèyan ta' nambâi. Rogi sampèyan. Dâremma pola jhâu. Sè Kakè Nuruddin. Kakè Nuruddin pola ta' kasokan bâgi ka ghulâ. Kèng ollè 10. Ollè 10. Oh, ngo'è bâgi ka pesantren. Pesantren Kakè Nuruddin sapanèka. Allahumma shalli ala Muhammad.